Merhaba koçlar, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde bugün Mars'ın Başak transiti var. Mars sizin yönetici gezegeniniz ve bu dönemde 6. evinizde seyrediyor olacak. 6. ev iş hayatı, gündelik sorumluluklar, sağlık, hizmet etme biçimi ve çalışma ortamı ile doğrudan bağlantılıdır. Mars burada detaylı, odaklı, verimli ve çalışkan bir tavır sergileyecek. Bu süreçte çalışma motivasyonunuz yükselebilir, angarya gibi görünen işlerin altından hızla kalkabilir, disiplinli bir tempoya girebilirsiniz. Ancak Mars burada mükemmelliyetçi çalışır, aşırı detaycılık nedeniyle hem kendinize hem başkalarına karşı sabırsız ve eleştirel davranabilirsiniz. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca bu dönem bedensel sağlık açısından da dikkatli olmanız gereken bir sürece işaret ediyor. Mars burada sindirim sistemi, bağırsaklar, stres kaynaklı gerginlikler yüzünden kendini gösterebilir. Egzersiz ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları oluşturmak için de ideal bir dönem olacak. Mars yalnız Uranüs'te bir kare yapıyor. Bu açı ani ve beklenmedik gelişmeleri tetikleyebilir. Uranüs sizin 2. evinizde, yani para, özdeğer ve maddi güvenlik alanlarınızda bulunuyor. Dolayısıyla bu dönemde iş ortamınızda bir anda çıkan gelişmeler gelir dengenizi etkileyebilir. Örneğin sürpriz bir harcama ya da işten kaynaklı ek bir masraf ya da ani bir ödeme yükümlülüğü gündeme gelebilir. Alternatif olarak beklenmedik bir iş değişimi ve görev kayması da söz konusu olabilir. Bu açı iş para bağlantınızı yeniden yapılandırma çağrısıdır. Ne kadar çabalıyorum ve karşılığında ne alıyorum sorusunu daha çok sorgulayacağınız bir evre olabilir. Mars'ın Jüpiter'den destekleyici bir açısı var. Bu açı ailevi konular ve çalışma hayatı arasında güzel bir köprü kurmanıza yardımcı olabilir. 4. evinizdeki Jüpiter ev ortamını genişleten, aileyle ilişkileri büyüten bir etki yaratıyor. Bu bağlamda evden çalışma, aileden iş desteği alma ya da ailevi sorumluluklarınızı daha iyi organize etme potansiyeliniz yüksek. Ayrıca bu dönem evde verimli çalışma, aile bireyleriyle işbirliği ya da bir emlak taşınmaz konusu üzerinden destekleyici gelişmeler getirebilir. 17 Haziran'da Başak Burcu'na geçen Mars, Merkür'le de bir 45'lik yapacak. Bu yarı kare açı teknik olarak küçük ama sıkıntılı bir gerilim yaratabilir. Merkür yengeçteyken duygusal düşünürüz. Bu da işle ilgili kararlar alırken duygusal etkilenmelere açık olabileceğinizi gösteriyor. Mars ise Başak'ta detay ve mantık odaklı ilerliyor. Bu işte ikililik akıl mı kalp mi ikilemini doğurabilir. Ayrıca aile bireyleriyle işle ilgili konularda küçük anlaşmazlıklar yaşanabilir. Evinizden çalışıyorsanız dikkat dağınıklıkları veya iletişim aksaklıkları gündeme gelebilir. Bu nedenle bu süreçte hem ev hem iş düzeninizi daha yapılandırılmış ve disiplinli bir hale getirmeniz faydalı olur. Yükselen koçlar için bu kısa ama yoğun Mars transiti özellikle çalışma düzeni, sağlık ve gelir kaynakları açısından yeniden yapılandırma gerektiren bir dönemi temsil ediyor. Detaylara hakim olmak önemli olacak, fakat beklenmeyeni de göz önünde bulundurmalısınız. Aileden gelen destekle iş yükünüzü dengeleyebilir, ancak duygusal kararların işinize karışmasına izin vermemeniz gerekir. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Bu süreç hem üretkenliğinizi arttırabilir hem de sizi uzun vadede verimli bir rutine taşıyabilir. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba boğalar, gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimize 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Mars transiti sizin için oldukça dikkatli çekici ve yaratıcı bir döneme işaret ediyor. Mars 5. evinize girişiyle birlikte yaşamınıza yaratıcı, hareket, aşk, çocuklar ve hobiler üzerinden de bir dinamizm getiriyor. Bu ev kendinizi ifade etme biçiminiz, sahneye çıkma cesaretiniz ve tutkuyla yaptığınız işlerle ilgilidir. Mars burada oldukça üretkendir, ancak aynı zamanda rekabetçi, mükemmeliyetçi ve zaman zaman eleştirel bir tavırda sergileyebilir. Aşk hayatınızda bu dönemde hız kazanabilir, fakat Başak vurgusu nedeniyle
Karşınızdaki kişide zeka, düzen, tutarlılık arayacaksınız. Yeni biriyle karşılaşırsanız detaylar fazlasıyla önem kazanabilir. Küçük kusurlar bile ilişkinin yönünü belirleyebilir. Sanatsal ya da yaratıcı bir işle uğraşıyorsanız bu dönem yoğun ve verimli olacaktır. Ancak eleştirel zihniniz üretkenliğinizi baltalayabilir. Bu yüzden kusursuzluk arayışını bırakıp üretkenliğe odaklanmak faydalı olur. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili konular hızlanabilir. Eğitim, sağlık, sosyal etkinlikler gibi alanlarda aktif sorumluluklar almanız gerekebilir. Mars'ın Uranüs'te de bir karesi var. Daha Başak Burcu'na girmesiyle başlıyor. Bu açı özellikle ani kararlar, beklenmedik çıkışlar ve kendini özgürleştirme ihtiyacıyla ilgilidir. Uranüs sizin yükselen burcunuzda ve bu dönemde bireysel kimliğinizi yeniden yapılandırma sürecindesiniz. Mars'ın bu Uranüs'le kare açı yapması artık beni kısıtlayan kalıplardan çıkmalıyım diyen bir enerji tetikler. Aşkta ani başlangıçlar ya da ani kopuşlar söz konusu olabilir. Kendinizi bastırılmış hissediyorsanız bu dönemde içinizden gelen dürtüyle patlama yaşayabilirsiniz. Yaratıcı projelerde ise yenilikçi ve sıra dışı fikirler ortaya koyabilir, özgünlüğünüzle öne çıkabilirsiniz. Bu açı aynı zamanda çocuksu isyanları da gündeme getirebilir. Neden hep ben sorumluluk alıyorum gibi düşüncelerle tepki göstermeniz olasıdır. Dikkatli olun. Ani kararlar uzun vadede pişmanlık yaratabilir. Mars'a Jüpiter'in bir 60'lığı var, destekleyici bir açısı var. İletişim, öğrenme, seyahat ve yakın çevre ilişkilerinde fırsatlar getirebilir. Jüpiter 3. evinizde geniş görüşlü düşünmeyi, bilgiyi paylaşmayı ve zihinsel açıdan gelişmeyi destekliyor. Mars ise bu bilgileri hayata geçirme, harekete dökme cesareti veriyor. Yaratıcı fikirlerinizi eğitim, sosyal medya, yazarlık veya kısa yolculuklar aracılığıyla insanlarla paylaşabilirsiniz. Bu süreçte kardeşler, kuzenler, komşular gibi yakın çevreden de destek almanız mümkün. Eğer eğitim, sunum, yazı, reklam gibi alanlarda çalışıyorsanız bu dönem oldukça verimli olabilir. Aynı zamanda aşk ve flört alanında iletişim hız kazanabilir. Yeni birileriyle yazışmak, duygusal konuşmalar ya da kısa yolculuklarda tanışmalar gündeme gelebilir. Mars'la Merkür arasında 45'lik bir açıyla başlayacak Mars girişi. Bu açı küçük ama rahatsız edici bir stres barındırır. Mars Başak'ta mantıklı ve eleştirisel yaklaşırken Merkür Yengeç'te daha duygusal, sezgisel ve içe dönük bir iletişim tarzı sergiler. Bu da hem yakın çevreyle hem aşkla ilgili iletişimde bazı duygusal kırılmalar veya yanlış anlamalar yaratabilir. Kardeşler ya da yakın arkadaşlarla fikir ayrılıkları olabilir. Aynı zamanda bir projede yaratıcı fikirler üretmeye çalışırken içsel şüphe ve duygusal gelgitler süreci yavaşlatabilir. Duygusal zekanızı da işin içine katarak daha dengeli bir iletişim kurmanız bu dönemde oldukça önemli olacak. Özetle yükselen boğalar için bu dönem yaratıcı ifade, aşk, çocuklar ve iletişim konularında yoğun geçecek. Kendinizi ifade etmek için olağan dışı, cesur ve yaratıcı yollar arayacak. Bazen kalıplarınızı kırmak isteyeceksiniz. Ancak ani kararlar alırken acele etmemeli. Özellikle aşk ve çocuklarla ilgili konularda dengeyi korumalısınız. Jüpiter'in desteğiyle yaratıcı projeleriniz güç kazanacaktır. Yakın çevrenizden destek görebilirsiniz. Fakat Mars'ın mükemmeliyetçiliği ile duygusal kararsızlıklar arasında sıkışmamaya dikkat edin. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba ikizler, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Mars'ın Başak Burcu'ndaki transiti sizler için özellikle ev, aile, kökler ve içsel güvenlik temalarını harekete geçiriyor olacak. Astroloji gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Mars 4. evinizden geçerken enerjinizi büyük ölçüde ev içi düzenlemelere, ailevi sorumluluklara ve duygusal güvenliğinizi yapılandırmaya yöneleceksinizdir. Mars burada temizlik, düzen, tamirat, yerleşim gibi konularda sizi aktif kılar. Ev taşımak, yeniden düzenleme yapmak, bir aile büyüğüyle ilgilenmek gibi gündemler öne çıkabilir. Ancak Mars aynı zamanda çatışmaları da tetikleyebilir.
agresyon yaratabilir. Bu dönemde aile bireyleriyle daha kolay tartışabilir, geçmiş meseleleri tekrar gündeme getirebilirsiniz. Özellikle Başak Burcu'nun eleştiriler ve mükemmelliyetçi doğası nedeniyle hem kendinize hem başkalarına karşı fazla talepkar olabilirsiniz. Duygusal anlamda içe döndüğünüz bir dönemdesiniz. Bu yüzden içsel huzurunuza dikkat etmeniz önemli. Mars, Uranüs karesiyle girecek Başak Burcu'na. Bu açı bilinçaltınızdan gelen bastırılmış duyguların ailevi meselelerle tetiklenerek yüzeye çıkabileceğini gösteriyor. Uranüs 12. evde sizi ruhsal özgürleşmeye, eski bilinç kalıplarını yıkmaya çağırırken Mars 4. evde köklerinize, geçmişinize ve aile yapınıza odaklanıyor. Bu çatışma artık içimde tutamıyorum diyebileceğiniz duygusal patlamalara sebep olabilir. Ailevi sırlar, geçmişten gelen bilinçaltı korkuları ya da bastırılmış öfke bu dönemde açığa çıkabilir. Bir yönüyle arınma ve ruhsal özgürleşme sürecindesiniz. Ev içi ilişkilerinde kontrolsüz çıkışlardan kaçınmak, sessizce patlamak yerine duygularınızı fark ederek ifade etmek bu süreci daha sağlıklı geçirmenizi sağlayabilir. Mars Jüpiter'den de destekleyici açılar alacak. Maddi kaynaklarınızı ve ev ortamınıza yatırım yapma yönünde destekleyebilir sizi. Jüpiter 2. evde finansal genişleme arayışındayken Mars da 4. evde bu kaynakları nasıl kullanacağınız konusunda sizi harekete geçirebilir. Ev alabilirsiniz, tadilat yapabilirsiniz ya da aile içi birikim planlamak gibi konular gündeme gelebilir. Ayrıca bu süreçte ev içi ilişkilerde maddi destek ve yardım alışverişi olabilir. Aileden gelen bir kaynak, miras, taşınmazla ilgili fırsatlar da doğabilir. Maddi güvenliği sağlama çabasıyla içsel huzuru arayış arasında denge kurabileceğiniz yapıcı bir dönem. Mars-Merkür arasında da bir 45'lik var. Bu küçük bir stres faktörüne işaret eder. Merkür Yengeç'te oldukça sezgisel ve duygusal çalışır. Mars ise Başak'ta daha analitik ve eleştireldir. Bu ikilik özellikle maddi konularla ilgili karar alırken içsel bir çelişki yaratabilir. Harcamalarınızı duygusal ihtiyaçlarla mı yoksa mantıklı hesaplarla mı belirleyeceğinize karar vermekte zorlanabilirsiniz. Ayrıca aileyle yapılan finansal konuşmalar, ev içi alınacak kararlar ya da yatırımlar sırasında iletişimde dalgalanmalar yaşanabilir. Hem ailem huzurlu olsun hem de param doğru yerde değerlensin düşüncesi sizi zorlayacaktır. Bu dönemde aceleyle alınan maddi kararlar daha sonra gözden geçirilmek zorunda kalınabilir. Özetle yükselen ikizler için bu dönem ev hayatı, aile ilişkileri, içsel güvenlik ve finansal yapılandırma konularında oldukça aktif bir süreçtir. İç dünyanızı düzenlemek, ev yaşamınızı iyileştirmek için önemli bir fırsat sunar. Ancak Uranüs'ün etkisiyle eski kalıpların kırılmasına izin vermeniz, bilinçaltınızdaki baskıları fark etmeniz gerekebilir. Jüpiter sayesinde de maddi destek ve istikrar arayışında destek bulabilirsiniz, ilerleme kaydedebilirsiniz. Merkür ise sizi sezgisel ama zaman zaman da kararsız bırakabilir. Netlik kazanmak için hem mantığınızı hem duygularınızı dengede tutmanız önemli olacaktır. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba yengeçler, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Bu sizin için iletişim, öğrenme, kısa seyahatler ve sosyal bağlantılar gibi konuları yoğunlaştıracaktır. Mars'ın 3. evinizdeki geçişi özellikle iletişim, kısa yolculuklar, yakın çevre ve öğrenme alanlarında sizi daha aktif, hatta bazen agresif hale getirebilir. Mars burada hızlı düşünceler, etkili konuşmalar ve bilgi alışverişi konularında sizi cesaretlendirir. Yazılı veya sözlü ifade konusunda kendinizi daha net ve doğrudan ifade etmek isteyeceksiniz. Astroloji gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu dönemde eğitim, seminer, konferanslar veya kısa yolculuklarla ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak Mars'ın eleştirel doğası nedeniyle yakın çevrenizle tartışmalara girmemeye özen göstermelisiniz. Özellikle kardeşler, kuzenler ya da komşularla olan ilişkilerde sözlü çatışmalar ya da yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Fikirlerinizi anlatırken sakin ve yapıcı olmanızda fayda olacaktır. Mars Başak'a Uranüs'le bir kare yaparak giriyor. Özellikle arkadaşlıklar, topluluklar ve gelecek planlarıyla ilgili
Ani değişimler, yenilikçi fikirler ve sürpriz durumlar getirebilir Uranüs burada. Mars'ın bu Uranüs'le kare açı yapması da toplumsal ilişkilerde ya da arkadaş çevrenizde beklenmedik çıkışlara neden olabilir. Özellikle sosyal medya veya dijital platformlar üzerinden dikkat çekici ve özgün fikirler paylaşma isteğiniz artabilir, beceriniz de artar. Ancak bu açı aynı zamanda grup içinde liderlik konusunda bir gerilim yaratabilir. Beklenmedik sosyal olaylar, arkadaşlarınızla ya da topluluklarla ilişkilerde ani kırılmalar yaşanabilir. Fikirlerinizi çok hızlı ve heyecanlı bir şekilde paylaşmak isteyebilirsiniz. Fakat başkalarının fikirlerine de saygı duymak ve empatik olmak da önemli olacak. Mars'a Jüpiter'in güzel bir açısı var. Bu açı kişisel ifade, kimlik ve bireysel projeler için oldukça faydalı. Mars sizi daha cesur ve etkileyici kılarken Jüpiter 1. evinizde sizin kendinizi daha geniş bir kitleye tanıtma şansınızı arttırır. İletişim becerilerinizi daha etkili kullanabilir. Kişisel düşüncelerinizi daha geniş bir çerçeveye duyurabilirsiniz. Eğitim, konuşma, yazma ya da topluluk önünde performans sergileme gibi alanlarda önemli fırsatlar da doğabilir. Bu dönem kendi fikirlerinizi ve inançlarını daha özgürce ifade etme zamanı olacaktır. Kendinizi ifade ederken kendinizin daha fazla farkına varabilir, güçlü bir özgüven geliştirebilirsiniz. Ayrıca kişisel imajınızı geliştirmek için sosyal medya ya da yeni iletişim kanalları kullanabilirsiniz. Mars'a Merkür'de 45'lik bir açı yapacak. Başak Burcu'na girmesiyle iletişimde zorluklar ve yanlış anlaşılmalar getirebilir bu. Mars analitik düşünüyor Başak'ta. Merkür 1. evde sizin düşünsel ve iletişimsel tarzınızı yansıtır ve Yengeç'te duygusal konuşmalar da yapabilirsiniz. Ancak Mars'ın Başak'tan yaptığı 45'lik açı aceleci ve fevri konuşmalar, düşünmeden verilen tepki ve çelişkili ifadeler oluşturabilir. Bu dönemde özellikle kelimelerinizi dikkatli seçmeniz önemlidir. Düşüncelerinizi ifade ederken yazılı veya da sözlü yanlış anlaşılmalar meydana gelebilir. Hızlı ve bazen eleştirel bir dil kullanmanız başkalarıyla aranızda gerilim oluşturabilir. İletişimde daha dikkatli olmak, sakin kalmak ya da daha yapıcı bir dil kullanmak faydalı olacaktır. Özetle yükselen yengeçler için bu dönem iletişim, kişisel ifade, sosyal ilişkiler ve topluluklarla bağlantılar açısından yoğun geçecek. Yeni fikirler, kendinizi tanıtma fırsatları, yazılı veya sözlü iletişimde daha fazla cesaret göstereceksiniz. Ancak Uranüs ve Mars arasındaki kare açı ani beklenmedik değişimlere, arkadaş çevrenizde gerilimli anlara neden olabilir. Özellikle sosyal medyada ve topluluk önünde daha dikkatli olmanız gerekebilir. Jüpiter'in desteği kişisel imajınızı güçlendirmenizi ve fikirlerinizi daha geniş bir kitleyle paylaşmanızı kolaylaştıracaktır. Ancak Mars ve Merkür arasındaki yarımkare açı nedeniyle iletişimde dikkatli ve ölçülü olmanıza fayda var. Hızlıca verilen kararlar ya da aceleyle yapılan konuşmalar yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Verimli bir süreç geçirmenizi diliyorum. Merhaba aslanlar, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Bu transit maddi güvenlik, değerler, özdeğer ve finansal durum gibi konulara odaklanacak ve yükselen aslanlar için önemli bir dönem olacak. Mars'ın 2. evinizdeki geçişi maddi kaynaklarınızı yönetme, kişisel değerleriniz üzerine yoğunlaşma ve finansal güvenliğinizi sağlama konusunda sizi aktif kılacaktır. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve minicik de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu süre zarfında gelirlerinizi arttırmaya yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Ayrıca iş hayatınızdaki kazançları yeniden gözden geçirebilir, harcamalarınızı daha verimli hale getirmek için stratejiler geliştirebilirsiniz. Bu mali açıdan verimli bir döneme de işaret eder. Mars'ın Başak'taki geçişi detaylara odaklanmanıza ve finansal planlarınızda titiz davranmanıza yardımcı olacaktır. Ancak Başak Burcu bazen aşırı eleştirel olabildiğinden maddi konularda çok fazla mükemmeliyetçi yaklaşmaktan kaçınmanızda fayda var. Küçük şeylere takılmak yerine büyük resmi görmeye çalışmalısınız.
Mars'ın burada aynı zamanda fiziksel olarak değerlerinize ve kaynaklarınıza sahip çıkma arzusunu da arttırabilir. Fiziksel güvenliğinizi, evinizin değerini ya da kişisel mal varlığınızı koruma ve geliştirme isteği bu dönemde güçlenecektir. Mars'la Uranüs arasında bir kare açı oluşacak Başak Burcu'na girmesiyle bu açı kariyer ve toplumsal statü konularında ani değişimlere, sürpriz gelişmelere neden olabilir. Uranüs 10. evinizdeki kariyer ve toplumsal statüyle ilgili alanları etkiliyor. Mars'ın bu kare açısını yapması iş hayatınızda ani beklenmedik değişimler veya kendinizi bir anda farklı bir kariyer yolunda bulmanızı işaret edebilir. Bu dönemde kariyer hedeflerinizi tekrar gözden geçirebilir ve belki de daha özgür bir iş yapma biçimine yönelebilirsiniz. Uranüs'ün 10. evdeki etkisi toplumsal olarak tanınmak ya da kendi özgürlüklerinize uygun bir iş yapmak konusunda sizi zorlayabilir. Ancak Mars'ın bu kare açısı bu değişim sürecinde sosyal baskılar ve statü kaygılarınız ile mücadele etmenizi gerektirebilir. Bu dönemde özellik ve bağımsızlık önemli bir tema olacaktır. Mars'a Jüpiter'den güzel etkiler gelecek, olumlu açılar gelecek. Ruhsal ve içsel gelişim, bilinçaltı meseleler gerçekten ne istediğinizi fark etmeyle ilgili bir yaklaşım getirecek Jüpiter 12. evden. Mars'ın Jüpiter'le yaptığı 60'lık açı bu dönemde maddi güvenliğinizi sağlamak için ruhsal bir dönüşüm yaşamanıza olanak tanıyabilir. Para ve maddi değerler konusunda çok daha derin bir anlayışa sahip olabilir. Aslında neyin sizin için gerçekten değerli olduğunu daha iyi fark edebilirsiniz. Bu açı ayrıca gizli destekler ve ardında duran ruhsal güçlerden faydalanmak açısından da faydalıdır. Kendi içsel kaynaklarınızı keşfederek finansal başarıyı daha sağlıklı bir temele oturtabilirsiniz. Bu süreç manevi anlamda kazançlar elde edebileceğiniz de bir dönem. Mars Başak'a girdi ama Merkür'e de bir 45'lik yaptı. Bu açıda maddi düşüncelerle ilgili kafa karışıklıkları veya içsel çatışmalar yaratabilir. Merkür 12. evde olduğunda zihinsel süreçlerinizin çoğu bilinçaltı seviyesinde çalışır. Bu açı maddi konularla ilgili düşüncelerinizin net olamayacağını gösteriyor. Bu dönemde zihninizdeki karışıklıkları netleştirmek ve maddi konularda daha fazla içsel rehberlik almak isteyebilirsiniz. Ayrıca Merkür 12. evde geçmişten gelen finansal sorunlar, gizli harcamalar veya katkı sağlayan bilinç dışı düşünceler gündeme gelebilir. Bu dönemde mali kaynaklarınızı değerlendirirken sezgilerinize güvenmeniz gerekebilir. Ancak Mars ve Merkür arasındaki açı aceleci ve düşünmeden yapılan harcamaları da gösterebilir. Bu nedenle dikkatli olun. Yükselen aslanlar için bu dönem özetle maddi güvenlik, özdeğer, finansal kazançlar ve kariyer değişimlerine odaklanıyor. Mars'ın 2. evinizdeki geçişi maddi kaynakları arttırma çabalarınızı hızlandırabilir. Ancak Uranüs'ün kariyer evinizdeki karesi ve Merkür ile Mars arasındaki açı içsel kararsızlıklar ve değişim sürecinde çatışmalar yaşamanıza neden olabilir. Jüpiter'in 12. evdeki olumlu desteği içsel olarak bu süreci daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olabilir. Ancak maddi kararlar alırken sezgilerinizi ve içsel yönlendirmenizi dikkate almanızda fayda var. İçsel arayışınızın bir parçası olarak finansal güvenliğinizle ilgili eski kalıpları değiştirme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu dönemi daha sağlıklı ve verimli geçirmek için toplumsal statüye yönelik baskılara, gizli mali meseleler arasında denge kurmaya özen gösterin. Hem maddi ve hem de ruhsal anlamda dönüşüm ve yenilik dönemindesiniz. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba Başaklar, Gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi var. Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi kişisel gelişim, kimlik, özbenlik ve bireysel hedeflere odaklanma gibi konularda yükselen Başaklar için önemli bir dönemi işaret ediyor. Mars'ın 1. evinizdeki geçişi kişisel kimliğiniz, dış dünyaya nasıl göründünüz ve kendi gücünüzü nasıl ifade ettiğinizle ilgili yoğun bir dönem başlatıyor. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı
unutmayın lütfen. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu geçiş enerjinizin yüksek olduğu, cesur ve doğrudan hareket etmek istediğiniz bir dönem olacak. Özellikle kişisel projelere odaklanabilir, daha fazla liderlik gösterme isteği duyabilirsiniz. Kendi yolunuzu çizme, kendinizi fiziksel ve mental olarak daha güçlü hissetme zamanı. Mars burada sizi aktif, enerjik ve mücadeleci hale getirecek, ancak bazen başkalarına karşı da sert olabilir. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken nokta, başkalarını anlamaya çalışırken aşırı eleştirel olmamaktır. Kendinize güveniniz artacak ve dış dünyaya karşı daha cesur bir tutum sergilemek isteyeceksiniz. Mars'ın Başak'a geçmesiyle Uranüs'e de kare yapması bir olacak. Uranüs 9. evinizde felsefi inançlar, yurt dışı bağlantıları, yüksek öğrenim ve uzun vadeli planlar gibi konularda değişim ve yenilik arayışını simgeliyor. Mars ile Uranüs arasındaki kare açı ani değişimlere ve beklenmedik olaylara açık bir dönemi işaret eder. Özellikle kişisel inançlarınızda, dünya görüşünüzde veya yurt dışı bağlantılarınızda radikal bir değişim olabilir. Bu süreçte öğrenmeye, keşfetmeye ve özgür düşünceye daha fazla odaklanabilirsiniz. Ancak Uranüs'ün karesi aniden gelişen fikirsel veya felsefi çalışmaları da işaret eder. Sosyal ya da kişisel ideallerinizde çatışmalar yaşayabilirsiniz. Dış dünyadan gelen yenilikçi fikirler ve düşünceler bazen sizin mevcut düzeninizle uyuşmayabilir. Bu dönemde yeni fikirleri kabul etmek ve geleneksel kalıpları sorgulamak önemlidir. Mars'ta Jüpiter'in olumlu açıları var. Jüpiter 11. evinizde topluluklar, sosyal çevre, arkadaşlar ve geleceğe yönelik büyük hedeflerle ilgili olumlu fırsatlar yaratır. Mars'ın bu Jüpiter ile yaptığı 60'lık açı kişisel projelerinizin topluluklar tarafından desteklenmesi, yeni arkadaşlıklar ve sosyal çevrenizdeki genişlemeler açısından çok verimli bir dönemdir. Kendi kimliğinizi daha net bir şekilde ifade edebilir, toplumsal anlamda daha fazla kabul görürsünüz. Ayrıca bu açı geleceğe dair büyük hedeflere yönelik cesaret ve önemli sosyal projelere liderlik yapma potansiyeli sunar. Sosyal ağlarınızı genişletebilir, daha fazla insanla iletişim kurarak büyük bir etki yaratabilirsiniz. Bu süreçte toplum için önemli bir liderlik rolüne adım atmanız mümkün olabilir. Mars'la Merkür arasında bir 45'lik var. Merkür 11. evinizde zihinsel faaliyetler, iletişim ve sosyal ağlarla ilgili konuları işaret ediyor. Merkür Yengeç burcunda biraz da duygusal düşünüyor. Mars ile Merkür arasındaki 45'lik açı iletişimde yanlış anlaşılmalar, aceleci düşünceler ve hemen harekete geçme isteği yaratabilir. Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşırken dikkatli olmalısınız. Çünkü aceleyle söylenen sözler yanlış anlaşılabilir ya da yanlış tepkilere yol açabilir. Topluluk içindeki fikirlerinizi ifade ederken daha dikkatli ve düşünceli olmanızda fayda var. Hızlı düşünceler ve aceleci hareketler bazı sosyal çatışmalara neden olabilir. Ayrıca bu dönemde yeni bilgi edinme veya başka insanların düşüncelerine açık olmak konusunda acele etmemeniz gerekir. Zihinsel açıdan daha dengeli ve derinlemesine düşünmeye özen gösterin. Özetle yükselen Başaklar için bu dönem kişisel kimlik, toplumla ilişkiler, gelecek hedefleri ve felsefi inançlar gibi temalar etrafında yoğunlaşacak. Mars'ın 1. evdeki geçişi enerjik, cesur ve lider odaklı bir dönemi işaret ederken Uranüs ile olan kare açı hayatınızda radikal değişimler ve felsefi yeniliklere açık olacağınız bir süreci ortaya koyuyor. Jüpiter'in 11. evdeki olumlu etkisi toplumsal anlamda destek görmenizi, sosyal çevrenizde büyüme yaşamanızı ve geleceğe dair büyük projelerde başarılı olmanızı sağlayabilir. Ancak Merkür ile Mars arasındaki açı özellikle iletişimde dikkatli olmanız gerektiğini ve aceleyle verilmiş kararlar ya da aceleyle söylenmiş sözlerden kaynaklanan yanlış anlamalar yaşayabileceğiniz bir döneme de işaret eder. Bu dönemde toplumsal çevrenizde daha derinlemesine ve stratejik ilişkiler kurarak kişisel hedeflerinizi daha sağlam bir temele oturtabilirsiniz. Ancak cesaretiniz ve aktif yaklaşımınız özellikle toplumsal ve kişisel değerleriniz konusunda yenilikçi bir bakış açısı kazandırabilir size. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim.
Merhaba teraziler, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran tarihinde Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi var. Yükselen teraziler için oldukça derin ve içsel bir döneme işaret ediyor. Mars'ın 12. evdeki geçişi genellikle daha içsel bir etkileşim yaratır ve dış dünyadan daha çok içsel ruhsal gelişim alanlarına yönelmeye eğilimlidir. Mars'ın 12. evinize geçişi kişisel gücünüzü daha çok gizli alanlarda kullanma eğiliminizi arttırabilir. İçsel çatışmalar, zihinsel ve ruhsal mücadeleler bu dönemde daha fazla ön plana çıkabilir. Kendinizi daha yalnız veya izole etme ihtimaliniz artabilir. Ancak bu geçişin size sunduğu fırsatlar içsel gücünüzü keşfetmek ve gizli kalmış yeteneklerinizi ortaya çıkarmak olacaktır. Burada minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve minik de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bu dönemde dış dünyaya karşı daha sessiz ve sakin bir tutum sergileyebilirsiniz. Fakat Mars'ın 12. evdeki etkisi bilinçaltınızı daha fazla etkileyebilir ve süre geldiğiniz gizli korkular veya kaygıları gün yüzüne çıkarabilir. Bu süreç içinizdeki mücadeleleri daha açık hale getirebilir ve onları çözme fırsatı sunar. Ayrıca meditasyon, yalnız zaman geçirme, ruhsal temizlik, dua, namaz gibi çalışmalara ilgi duyabilirsiniz. Bu dönemde dikkat edilmesi gereken şeylerden biri gizlilik ya da kapalı alanlarda yapılması gereken işlere yönelebileceğinizdir. Ancak Mars'ın bu yerleşimi bazı gizli düşmanlıkların veya arka planda olan rekabetlerin farkına varmanıza da neden olabilir. Dolayısıyla içsel dengeyi korumak çok önemli. Mars Başak'a girecek ama Uranüs'te de bir kare yapacak. Uranüs 8. evinizde yer alırken hayatınızda derin ve ani değişimlere açık olduğunuzu gösteriyor. Mars ile Uranüs arasındaki kare açı duygusal derinliklerde ani değişimlere, gizli kalmış korkulara ve sınırlarla ilgili farkındalıklara işaret eder. Bu dönem özellikle paylaşılan kaynaklar ve borçlar, miraslar, krediler gibi finansal konularda bir takım sürpriz gelişmelere açık bir zaman dilimi olabilir. Uranüs'ün 8. evdeki etkisi finansal bağımsızlık, başkalarına bağımlı olma veya işbirliklerinde yaşanacak ani değişimler gibi konuları gündeme getirecektir. Mars'ın burada oluşturduğu kare açı duygusal patlamalara veya büyük bir içsel değişime yol açabilir. Eğer daha önce bastırılmış bir konuda değişim yapmanız gerekiyorsa bu dönemde bunun için cesaret bulabilirsiniz. Bu dönemdeki en önemli tema zihinsel ve duygusal özgürlük olacaktır. Uranüs'ün etkisiyle birlikte derin dönüşüm ve yenilikler yaşamak isteyebilirsiniz. Ancak bu süreçte daha hızlı düşünme ve anlık kararlar alma eğiliminde olabilirsiniz. Ani değişimler bazı kişisel duygusal krizlerle yüzleşmek anlamına da gelebilir. Bununla birlikte ruhsal anlamda derinleşme ve dönüşüm için güçlü bir fırsat. Jüpiter'in Mars'ta olumlu açıları var. Jüpiter 10. evinizde kariyer, toplum içindeki statü ve sosyal saygınlıkla ilgili büyüme ve genişleme fırsatları sunuyor oradan. Mars'ın Jüpiter'le yaptığı 60'lık açı iç dünyasında ve toplumsal alanda daha fazla fırsat yaratabilir. Mars 12. evde içsel bir dönüşüm sürecinde olmanıza rağmen Jüpiter'in 10. evdeki etkisiyle dış dünyada gelişen fırsatlar, kariyerinize yansıyan büyük değişimler ve toplumsal statünüzdeki iyileşmeler gündeme gelebilir. Bu dönemde kendinizi daha görünür ve daha güçlü bir şekilde ifade etme şansı bulabilirsiniz. İçsel olarak daha fazla güven kazanabilir, dışarıya karşı da güçlü bir liderlik potansiyeli de sergileyebilirsiniz. Eğer bu dönemde profesyonel anlamda bir değişim yapmak isterseniz, özellikle kariyerinizdeki yeni fırsatlar, yöneticilerinizle ilişkileriniz ve toplumda saygın bir yer edinme konusunda daha başarılı da olabilirsiniz. Mars'ın Başak'a girmesiyle Merkür'de bir 45'lik yapacak. Merkür 10. evinizde, Yengeç'te kariyer ve toplumsal ilişkilerinizdeki iletişimi daha duygusal bir şekilde yapacağınızı vurguluyor. Mars ile Merkür arasındaki 45'lik açı özellikle iş aile arasında bir denge kurmakta zorluk yaşamanıza neden olabilir. Zihinsel iletişimde ve profesyonel alanda gizli düşmanlıklar veya beklenmedik haberler söz konusu olabilir. Bu bazen yanlış anlaşılmalar ya da aceleyle yapılmış bir sözlü hatalar da yaratabilir.
Ayrıca bu açı iş yerinde önemli konuşmalar, öğrenme süreçlerinde zorluklar ya da başkalarının söylediklerinin yanlış anlaşılması gibi durumlardan kaynaklanan streslere yol açabilir. Bu dönemde duygusal anlamda gerginlikler yaşamanız mümkün. Özellikle işle ilgili yazılı veya sözlü iletişimlerde dikkatli olun. Sonuç olarak yükselen teraziler için Mars'ın 12. evdeki geçişi içsel dönüşüm, psikolojik derinleşme ve ruhsal gelişim gibi önemli bir dönem. Ancak bu süreç aynı zamanda içsel mücadeleler ve bilinçaltındaki engellerle yüzleşme zamanı olacaktır. Ani değişimlere ve derin dönüşümlere açık olduğunuz bu süreç size bazı gizli korkuları ve fobileri de aşma fırsatı sunacaktır. Uranüs'ün 8. evdeki etkisiyle finansal veya duygusal konularda ani değişimler yaşanabilir. Ancak Jüpiter'in 10. evdeki olumlu etkisi kariyer alanında gelişen fırsatları sunabilir. Merkür ile Mars arasındaki iletişimsel gerilim iş hayatında ve kariyerle ilgili konularda yanlış anlaşılmalar yaratabilir. Bu yüzden dikkatli ve temkinli olmanıza fayda var. Bu dönemde en iyi sonuçları almak için içsel dengeyi korumak ve yavaş, sabırlı bir şekilde hareket etmek önemli olacaktır. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba akrepler, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var ve sizin 11. evinizde konumlanacak Mars. Bu yerleşim sosyal yaşamınıza, güçlü değişimlere, gruplarla olan ilişkilerinize, hareketliliğe ve kişisel ideallerinize yönelik bir dönem başlatabilir. Mars'ın 11. evdeki transiti özellikle arkadaş çevreniz, toplumsal bağlantılar ve gruplar içindeki yerinizle ilgili daha fazla eyleme geçmeniz gerektiğini gösterir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, minik de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mars'ın 11. evdeki etkisi toplumsal katılım, gruplar ve arkadaş çevreleriyle olan ilişkiler konusunda daha hareketlilik yaratabilir. Mars burada sosyal çevrenizle ilgili hedeflerinize ulaşmak için güçlü bir itici güç sağlar. Takım çalışmaları ve grup projeleri üzerinde daha fazla baskı hissedebilirsiniz. Bu dönemde arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde çatışmalar ya da rekabet yaşanabilir. Ancak bu süreç aynı zamanda gruplar içinde liderlik rolü üstlenme, etkinlik düzenleme ve topluluklarda daha fazla söz sahibi olma şansı da verir. Mars'ın 11. evdeki konumu ideallerinize ulaşmak için savaşma arzusunu artırabilir. Ancak bununla birlikte sosyal ilişkilerinizdeki gerilimler de daha da belirginleşebilir. Mars burada cesaret ve kararlılık getirse de bazen sosyal çevrenizde uyumsuzluklar da yaşamanıza neden olabilir. Bu dönemde özellikle ortaklıklar ve grup çalışmalarında aktif ve girişken olmanız bekleniyor. Mars Başak Burcu'na geçiyor lakin Uranüs'te de bir kare açı yapıyor. Uranüs 7. evinizde, bu da ilişkilerdeki ani değişimler ve beklenmedik gelişmelere işaret ediyor. Mars ile Uranüs arasındaki kare açı ilişkilerdeki sürpriz durumlar ve aniden ortaya çıkan fikirsel çatışmalarla ilişkilidir. Özellikle ortaklıklar, yakın ilişkiler ve işbirlikleri konusunda beklenmedik bir şekilde patlayan anlaşmazlıklar yaşanabilir. Bu süreç kişisel hayatınızda düşüncelerinizin ve değerlerinizin bazı insanlarla çelişmesine neden olabilir. Ayrıca Uranüs'ün 7. evdeki etkisi ilişkilerdeki özgürlük arzusunu da arttırır. Bu dönemde sabırlı olmanız gerekir çünkü ortaklıklar ve evliliklerle ilgili değişim ve yenilikçi yaklaşımlar gündeme gelebilir. Uranüs ile Mars arasındaki bu kare açı ilişkilerde ani aydınlanmalar, yakın çevreyle ilgili devrimci değişimler ve yeni bir sosyal çevre yaratma arzusunu besleyebilir. Mars'ta Jüpiter'den destek var. Uranüs'ten kare var ama Jüpiter'den destek var. Jüpiter 9. evinizde Mars'la 60'lık bir açı yapıyor. Sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizde büyüme, genişleme ve yeni fikirlerin benimsenmesi için büyük fırsatlar sunabilir. Bu açı özellikle felsefi, eğitimsel ya da yurt dışı ile ilgili alanlarda olumlu gelişmelerin olacağını gösteriyor. Jüpiter'in 9. evdeki etkisi daha fazla bilgi edinme, yeni bakış açıları kazanma, farklı kültürlerle tanışma fırsatlarını artırır.
Mars'ın 11. evdeki transitiyle birleştiğinde toplumsal çevrenizle ilgili yeni ufuklar açılabilir, yeni fikirler, yeni bilgiler edinme arzusu duyabilirsiniz. Özellikle eğitimle ilgili projeler, yeni yurt dışı bağlantıları veya uluslararası işbirlikleri için harika bir dönem. Mars'ın burada aktif rol oynaması bu fırsatları harekete geçme konusunda cesaret verecektir. Merkürle Mars arasında bir 45'lik olacak. 9. evde Merkür, eğitim, felsefe, uzak yolculuklar ve kültürel deneyimlerle ilgili güçlü bir zihin açıklığı yaratabilir. Lakin Yengeç burcunda çok da duygusal düşünebilirsiniz. Ancak Mars ile Merkür arasındaki 45'lik açı bu süreçteki iletişiminizde bazı gerilimler yaratabilir. Özellikle yazılı ve sözlü iletişimde yanlış anlaşılmalar ve yanlış ifadeler söz konusu olabilir. Mars da Başak'ta son derece titiz ve eleştirel çalışıyor. Bu açı düşüncelerinizi dile getirirken dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde tepkiler verebilir ve sözlerinizdeki keskinlik ilişkilerde çatışmalara yol açabilir. Bu dönemde yenilikçi fikirlerinizi başkalarına iletirken temkinli olmanızda fayda var. Zihinsel açıdan çok hızlı, çok yönlü olabilirsiniz. Ancak iletişimde yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabilir. Özellikle sosyal çevrenizdeki tartışmalar veya fikirsel çatışmalar bu açıyla daha fazla gündemde olabilir. Özetle yükselen akrepler için Mars'ın 11. evden geçişi sosyal ilişkiler ve grup dinamiklerinde güçlü değişim ve hareketlilik yaratacaktır. Bu dönemde arkadaşlarınızla veya topluluklarla olan ilişkilerinizde çıkmazlar, çatışmalar da yaşanabilir. Ancak aynı zamanda sosyal çevrede liderlik ve girişimcilik fırsatları da ortaya çıkabilir. İdeallerinize ulaşmak için daha fazla eyleme geçme arzusuyla dolabilirsiniz. Ancak ilişkilerdeki ani değişimlere ve kendinizi ifade etme şeklinizdeki gerilimlere de dikkat etmelisiniz. Uranüs ile Mars arasındaki kare açı ilişkilerdeki ani aydınlanmaları ve toplumsal bağlamdaki yenilikçi değişimleri işaret eder. Bu süreçte özellikle yakın çevrenizdeki derin değişimler sizi şaşırtabilir. Jüpiter'in 9. evdeki konumu da sizi daha fazla geniş fikirlerle tanıştırabilir. Mars 11. evdeki etkisiyle toplumsal çevrelerde yeni fırsatlar yaratabilir. Bu dönemi cesaretle ve yenilikçi bir zihinle değerlendirerek kişisel gelişiminizi artırabilir ve kariyerinizde yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak iletişimde ve sosyal ilişkilerde dikkatli olmak, yanlış anlaşılmaların ve gerginliklerin önüne geçmenize yardımcı olacaktır. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba yaylar, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Sizlerin 10. evine yerleşiyor Mars. Bu geçiş özellikle kariyer, toplumsal statü ve kamusal yaşam açısından önemli bir dönemi işaret eder. Mars'ın 10. evindeki etkisi iş hayatınıza daha fazla enerji ve motivasyon getirecektir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Mars'ın 10. evdeki geçişi kariyerinize, toplumsal statünüze ve kamusal alandaki itibarınıza odaklanmanıza teşvik ediyor size. Bu iş ve profesyonel yaşamda oldukça aktif ve enerjik bir dönem olabilir. Bu dönemde hedeflerinize ulaşmak için daha fazla çaba harcamanız, girişimci bir tavır takınmanız gerekebilir. İş yerinde liderlik pozisyonları veya övgü almak için cesaret ve kararlılıkla hareket edebilirsiniz. Mars 10. evdeki konumu ile size profesyonel alanda daha fazla sorumluluk yükleyebilir. Ancak bu başarıya giden yolda gerekli motivasyonu sağlayacaktır. Bu süreç toplumsal statünüzü yükseltme ve iş hayatınızda güç kazanma şansı sunar. Ancak bazen iş ve kariyerle ilgili yoğun bir baskı hissedebilirsiniz. Bu dönemi kariyerinizi yeniden şekillendirmek ve güçlendirmek adına kullanabilirsiniz. Mars Başak'a geçti ama Uranüs'e de bir kare yaptı. Uranüs 6. evinizde günlük rutinlerinizi ve iş yaşamınızı ve sağlık durumunuzu etkiliyor. Uranüs ile Mars arasındaki kare açı iş hayatınızdaki ani değişimler ve beklenmedik aksilikler yaşamanıza neden olabilir. Bu süreç özellikle iş yerinde sürpriz gelişmeler ve günlük rutinlerinizdeki değişiklikler ile ilgili zorluklardan bahsediyor olabilir. Ancak Uranüs'ün 6. evdeki etkisi aynı zamanda yenilikçi fikirler ve değişim arayışına
teşvik ediyor ve bunu çok kolay bir şekilde Mars'ın gücüyle kariyer hayatınıza taşıyabilirsiniz. Mars ile Uranüs arasındaki kare açı iş yerindeki beklenmedik çatışmaları veya günlük iş akışındaki ani aksaklıkları da yaratabilir. Bu dönemde özellikle sağlıkla ilgili ani durumlar veya günlük hayatınızda olağan dışı gelişmeler sizi zorlayabilir. Yenilikçi bir bakış açısıyla iş yapma ve alışılmışın dışına çıkarak kariyerinize farklı bir yön verme fırsatı da sunacak. Esnek olmalı ve değişimlere adapte olmak için cesaretli bir yaklaşım sergilemelisiniz. Mars Uranüs'ten kare aldı ama Jüpiter'den de bir 60'lık alıyor, destek açısı alıyor. Jüpiter 8. evinizde ortaklıklar, paylaşılan kaynaklar, banka işleri, finansal yatırımlar, borçlar, krediler ve miraslarla ilgili konularda genişleme potansiyeline işaret ediyor. Mars ile Jüpiter arasındaki 60'lık açı iş ve kariyerle ilgili finansal fırsatlardan ve paylaşılan kaynaklardan faydalanma konusunda olumlu etki yaratır. Bu açı finansal büyüme, yatırım yapma fırsatları veya ortaklıklar aracılığıyla kazanç sağlama yönünde güçlü bir potansiyel sunuyor. Mars'ın 10. evdeki etkisiyle birleşen Jüpiter'in etkisi özellikle finansal projeler ve işbirlikleri alanında büyüme fırsatlarına işaret eder. Bu dönemde miras, sigorta, banka kredileri veya ortaklıklarla ilgili finansal işler gündeminize gelebilir. Aynı zamanda kariyerinizde gizli destekler veya derin ortaklıklar yoluyla başarılı olma şansınız çok yüksek. Mars'la Merkür arasında bir 45'lik açıda oluşuyor. Bu Merkür 8. evinizde Yengeç'te gizli konular, finansal düzenlemeler ve paylaşılan kaynaklarla ilgili zihinsel süreçlerinizi etkiler. Mars ile Merkür arasındaki 45'lik açı bu dönemde iletişimde gerilimler yaratabilir. Kariyerinizdeki gizli konular veya finansal meseleler üzerine konuşurken yanlış anlaşılmalar veya iletişim hataları yaşanabilir. Bu açı sözlü tartışmaları veya belirli finansal meselelerle ilgili gizlilik gerektiren konuşmalara dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. Bu dönemde gizli işler veya toplantılarda dikkatli olmanız ve zihinsel keskinliğinizi korumanız önemli olacak. İletişim konusunda hızlı ve ani kararlar almak yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Özellikle finansal işbirlikleri veya büyük yatırımlar ile ilgili konuşmalarınızı dikkatli ve stratejik bir şekilde yapmalısınız. Sonuç olarak yükselen yaylar için Mars'ın Başak Burcu'ndaki geçişi profesyonel anlamda önemli değişimlere işaret ediyor. Bu dönemde kariyerinize ve toplumsal statünüze odaklanarak yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. İş hayatındaki hareketlilik, kariyerle ilgili hedeflere odaklanma ve finansal büyüme için fırsatlar yaratılabilir. Ancak Uranüs ile Mars arasındaki kare açı iş yaşamında ani değişimler ve beklenmedik aksilikler yaşamanıza da neden olabilir. Bu nedenle esnek olmalı, değişime hızla adapte olmalısınız. Siz zaten değişken bir burçsunuz, bunu çok iyi yaparsınız. Jüpiter ile Mars arasında bir 60'lık açı finansal fırsatlar ve ortaklıklar üzerinden gelecek gelir artışı iş dünyasında genişleme fırsatları sunabilir. Merkür ile Mars arasındaki 45'lik açıda gizli finansal konular veya iletişimde dikkat edilmesi gereken noktalar olduğuna işaret ediyor. Kariyerinizdeki bu dönemi cesurca atacak adımlar ve gizli fırsatlar aracılığıyla büyüme ve finansal güvence sağlamak için kullanabilirsiniz. Ayrıca iletişimde dikkatli ve stratejik olmanızda da fayda var. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba Oğlaklar, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Sizin de 9. evinize yerleşiyor. Özellikle eğitim, yabancı kültürler, yolculuklar ve felsefi görüşler açısından önemli bir dönem olduğunu gösteriyor. Bu süreçte Mars, Oğlak burçları için yüksek öğrenim, uzun yolculuklar ve yabancı işbirlikleri gibi alanlarda enerjinizi ortaya koymanız için bir fırsat sunuyor. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Mars'ın 9. evdeki geçişi zihinsel enerjiyi, felsefi ve manevi keşifleri, yabancı kültürlerle etkileşimleri ve yüksek öğrenimi teşvik eder.
Bu dönemde eğitimle ilgili yeni bir yön veya yüksek öğrenimle ilgili hedeflere yönelmeniz için güçlü bir motivasyon hissedebilirsiniz. Yabancı dil öğrenme, felsefi araştırmalar veya yolculuklara çıkma gibi alanlarda daha fazla enerjiniz olabilir. Mars cesurca yeni deneyimlere atılmanızı sağlayan bir etki yaratır. Felsefi ve dini inançlarınızı gözden geçirme ve kültürel olarak zenginleşme yönünde de hareket etmeniz muhtemeldir. Bu dönem özellikle uluslararası seyahatler veya yabancı kültürlerle ilgili projeler için oldukça verimli bir zaman dilimi olabilir. Yeni yerler keşfetmek veya farklı düşünce sistemleriyle tanışmak sizi harekete geçirebilir. Mars Başak Burcu'na giriyor ama Uranüs'te de bir kare yapıyor. Uranüs'te 5. evinizde yaratıcılığı, aşk hayatını, hobileri ve çocuklarla ilişkili bir evde. Uranüs ile Mars arasındaki kare açı beklenmedik değişiklikler ve sürprizler getirebilir. Özellikle aşk hayatınızda ya da yaratıcı projelerinizde ani ve beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Bu süreç romantik ilişkilerde heyecan verici fakat düzensiz durumları tetikleyebilir. Aynı zamanda sanatsal yaratımlarınızda ani değişiklikler veya yön değişimleri yaşamanız olasıdır. Mars'ın 9. evdeki etkisiyle Uranüs'ün 5. evdeki etkisi birleştiğinde felsefi veya yaratıcı bakış açılarında radikal değişimler ve yeni bir yaratıcı ifade biçimi bulma isteği duyabilirsiniz. Bu süreçte yurt dışı bağlantılarıyla yaratıcı projeler yapmak veya felsefi inançlarınızı yaratıcı bir şekilde ifade etmek arzusuyla hareket edebilirsiniz. Ancak beklenmedik romantik gelişmeler veya çocuklarla ilgili sürpriz olaylarda dikkat edilmesi gereken diğer noktalar olacak. Mars'ta Jüpiter'den destek var. Jüpiter 7. evinizde ortaklıklar, evlilik, işbirlikleriyle ilgili konuları etkiler. Mars ile Jüpiter arasındaki 60'lık açı bu dönemde ilişkilerde daha fazla enerji ve büyüme sağlayabilir. İşbirliklerine veya evliliklere daha fazla odaklanabilirsiniz. Dış dünyada daha fazla etki yaratabilir ve başarılı ilişkiler kurabilirsiniz. Bu açı özellikle ortaklıklar ve yabancı kültürlerle işbirlikleri konusunda büyüme fırsatları yaratabilir. Aynı zamanda yurt dışı ilişkiler veya uluslararası işbirlikleri yoluyla kariyerinize yeni fırsatlar doğabilir. Bu dönemi ilişkilerdeki derinlik ve işbirliklerinde genişleme adına verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Mars'la Merkür arasında bir 45'lik var, yarım kare yani. Merkür ise 7. evinizde ilişkilerde iletişim ve düşünsel etkileşimi simgeler. Mars'la Merkür arasındaki 45'lik açı iletişimde gerilimler yaratabilir. Özellikle ilişkilerinizdeki fikir ayrılıkları veya uzun vadeli ortaklıklar ile ilgili tartışmalara dikkat etmelisiniz. Bu dönemde fikirlerinizi ifade etmekte zorlanabilir veya ilişkilerde iletişimde yanlış anlaşılmalarda olabilir. Özellikle uzun süreli ilişkiler veya yabancı ortaklar ile ilgili konularda sabırlı olmanız ve iletişimde dikkatli olmanız gerekebilir. Bu süreç işbirliklerinde stratejik düşünme ve ortaklıklarınızı gözden geçirme yönünde önemli bir dönüm noktası da olabilir. Sonuç olarak yükselen oğlaklar için Mars'ın Başak Burcu'ndaki geçişi özellikle eğitim, yabancı kültürler, yolculuklar ve felsefi düşünceler alanında önemli fırsatlar yaratabilir. Bu süreçte yabancı kültürlerle etkileşim ve uzun yolculuklar konularında yeni bir enerjiyle harekete geçebilirsiniz. Ancak gizli ve yaratıcı projelerde önemli bir döneme de girebilirsiniz. Uranüs ile Mars arasındaki açı aşk ve yaratıcı projelerde ani değişiklikler ve sürprizlere işaret ederken Jüpiter ile Mars arasındaki uyumlu açı ortaklıklar ve ilişkilerde büyüme, gelişim fırsatları sunacaktır. Merkür ile Mars arasındaki gerilimli açı ise iletişimde dikkat edilmesi gereken bir dönem olduğunu hatırlatıyor. Bu dönemde felsefi düşüncelerinizi daha derinlemesine inceleyebilir, yaratıcılığınızı yenilikçi bir şekilde ifade edebilir ve ilişkilerde hem finansal hem de zihinsel anlamda büyüme fırsatları yakalayabilirsiniz. Ancak iletişimde sabırlı ve dikkatli olmanızda fayda var. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba kovalar, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na girmesi var ve sizin 8. evinize yerleşecek. Özellikle finansal sorumluluklar,
ortaklıklar, derin dönüşüm süreçleri açısından önemli bir dönem olduğunu gösteriyor bu geçiş. Özellikle paylaşılan kaynaklar, mirastan gelen gelirler, vergiler, borçlar, krediler gibi 8. evin temalarıyla ilgili konularda daha fazla enerji ve dikkat gerektirebilir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Mars'ın 8. evdeki geçişi finansal ve duygusal krizleri yönetme, paylaşılan kaynaklarla ilgili enerji ve derin dönüşüm alanlarına işaret eder. 8. evin güçlü etkisiyle birlikte Mars burada size özellikle borçlar, miraslar, krediler ve ortak gelirler gibi alanlarda aksiyon almanız için güçlü bir motivasyon verebilir. Ayrıca gizli saklı işler ve psikolojik derinliklere inme arzusu da artabilir. Bu süreç geçmişinize dair önemli dönüşümler yaşamanızı da sağlayabilir. Duygusal ve finansal krizlere müdahale etmek adına oldukça enerjik bir dönemdesiniz. Yatırımlar, sigorta, kredi gibi konularda daha fazla sorumluluk alabilirsiniz. Ortak finansal kaynaklar, eşinizin veya iş ortaklarınızın gelirleri gibi konusunda da aktif olmanız gerekebilir. Ayrıca derinlemesine psikolojik çalışmalara yönelmek veya gizli duygusal meselelerle yüzleşmek için de harekete geçebilirsiniz. Mars Başak Burcu'na geçti ama Uranüs de ona kare yaptı. Uranüs 4. evinizde ev, aile, kökler gibi konuları simgeliyor. Uranüs ile Mars arasındaki kare açı ailevi krizler, gizemli değişiklikler, beklenmedik değişimler getirebilir. Özellikle ailevi ya da ev içindeki yapısal değişiklikler konusunda ani gelişmeler yaşanabilir. Bu etki evdeki huzursuzlukları ortaya çıkarabilir veya beklenmedik yer değişiklikleri söz konusu olabilir. Taşınabilirsiniz. Aile bireyleriyle ilgili önemli değişimler finansal meselelerle birleşerek içsel gerginliklere de yol açabilir. Bu dönemde ev ve aile içindeki köklü değişikliklerle başa çıkmak için daha fazla enerji harcamanız gerekir. Ailenizle ilgili gizli meseleler de açığa çıkabilir veya gizemli bir miras veya bilinmeyen bir kaynak, paylaşılan kaynak konusunda ani gelişmeler yaşanabilir. Mars'a Jüpiter'den destek var. Jüpiter 6. evinizde günlük işler, çalışma ve sağlık ortamıyla ilgili alanları etkiler. Mars ile Jüpiter arasındaki bu açı bu dönemde özellikle günlük işlerinizi, çalışma hayatınızı ve sağlıkla ilgili meseleleri büyütme ve geliştirme fırsatları yaratır. İş hayatınızda yeni projelere adım atabilir ve sağlıkla ilgili önemli değişiklikler yapma motivasyonu hissedebilirsiniz. Bu açı finansal gelirlerinizi artırma yolunda sizi harekete geçirebilir. İş yerinde aktif olmanız, günlük alışkanlıklarınızı gözden geçirmeniz ve sağlık rutinlerinize yeni bir yön vermeniz için büyük bir fırsat olabilir. Bu süreç özellikle iş yaşamındaki sorumluluklarınız ve finansal hedefleriniz konusunda büyüme sağlayabilir. Sağlıkla ilgili alınacak önlemler ve günlük rutinlerde pozitif değişimler olabilir. Mars'a Merkür'den bir 45'lik var. Merkür'ün 6. evdeki yerleşimi çalışma hayatı ve günlük rutinlerle ilgilidir. Mars'la Merkür arasındaki bu açı iş yerinde, iletişimde yanlış anlaşılmalar veya günlük işlerinizdeki küçük aksaklıklar anlamına gelebilir. Bu açı sağlıkla ilgili konularda yanlış anlamalar veya tartışmalar yaşanmasına neden olabilir. Aynı zamanda çalışma arkadaşlarınızla iletişimde gerilimler de yaşanabilir. Bu dönemde özellikle günlük işlerinizde daha dikkatli ve sabırlı olmanız gerekebilir. İş yerinizde, günlük rutinlerinizde, sağlığınızla ilgili veya ortak gelirler konusunda yapılan konuşmalarda dikkatli olunması önemli. Bu etki gereksiz stres ve gerginliklere yol açabilir. Bu yüzden işlerinizi daha organize ve verimli bir şekilde yürütmeye özen göstermelisiniz. Sonuç olarak Mars'ın 8. evden geçişi özellikle finansal meseleler, ortaklıklar, borçlar, vergiler, miraslar, gizli işler ve derin dönüşüm süreçleri açısından önemli bir dönem başlatacak. Ailevi meseleler, gizli kaynaklar veya ortak gelirle ilgili sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Ayrıca psikolojik ve duygusal derinliklere inme veya geçmişin etkileriyle yüzleşme yönünde bir enerji artışı da söz konusu olacak. Mars'la Uranüs arasındaki kara açı özellikle ailevi krizler veya evle ilgili ani değişiklikler getirebilir. Gizli miraslar veya
Paylaşılan finansal kaynaklar konusunda hızlı değişimler yaşanabilir. Jüpiter ile Mars arasındaki güzel açı iş hayatı ve sağlıkla ilgili önemli fırsatlar yaratırken Merkür ile Mars arasındaki 45'lik ise iletişimde gerilimlere işaret ediyor. Bu dönemde finansal ve duygusal krizlerle müdahale etmek, iş yerinde iletişim sorunları ve sağlıkla ilgili pozitif değişiklikler ile başa çıkmak için güçlü bir enerjiye sahip olacaksınız. Ancak bu süreçte özellikle iletişimde dikkatli olunmalı ve gerilimlere karşı sabırlı bir yaklaşım sergilemelisiniz. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Balıklar, gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde 17 Haziran'da Mars'ın Başak Burcu'na geçiş süreci var. Sizin de 7. evinize yerleşecek, özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve işbirlikleri konusunda önemli bir dönem başlatıyor. Mars burada partnerinizle ilgili çatışmalar, ilişkilerdeki enerji artışı veya beklenmedik duygusal çıkışlar gibi konuları gündeme getirebilir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Mars'ın 7. evdeki geçişi ilişkilerdeki enerjiyi arttıracak. Ortaklıklar ve evlilikle ilgili temalar üzerinde yoğunlaşacaksınız demek. Yükselen balıklar için bu dönem partnerinizle olan ilişkilerinizde daha fazla aksiyon ve hareket getirebilir. Bir süredir dikkat etmediğiniz meseleler şimdi daha fazla gündeme gelebilir. İlişkilerdeki çatışmalar daha net bir şekilde ortaya çıkabilir, ancak bu aynı zamanda yeni başlangıçlar ve ilişkinin dinamiğinde değişim yapma fırsatı da verebilir. Mars'ın etkisiyle daha fazla harekete geçme, ilişkilerde aktif olma isteğiniz artacak. Eğer tek başınaysanız yeni bir ilişkiye başlama veya var olan ilişkileri daha dinamik hale getirme motivasyonu olabilir. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta kırıcı tavırlardan, ani agresyonlardan, ani çıkışlardan kaçınmak. İlişkilerde gerilimler arttırabileceği için Mars uzlaşma ve çözüm odaklı hareket etmekte sizi daha sağlıklı sonuçlara götürecektir. Mars Başak Burcu'na girdi ama Uranüs'ten de şahane bir kare aldı. İlişkilerde ani ve beklenmedik değişimlere işaret ediyor. Bu etki özellikle ilişkilerdeki iletişim şeklinizi ve yaklaşımınızı etkileyebilir. Partnerinizle olan konuşmalar veya aile içindeki diyaloglar ani bir şekilde değişebilir. İletişimde daha az sabırlı ve daha keskin olabilirsiniz. Bu durumda beklenmedik tartışmalar veya ilişkilerde ani dönüşümlerle yaşanabilir. Bu etki ilişkilerdeki huzursuzlukları ortaya çıkarabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde ani fikir değişiklikleri veya büyük bir yenilik arayışı hissedebilirsiniz. Ancak gizli kalmış duygular ve sorunlar hızla yüzeye çıkabilir. İletişim tarzınızda yenilikçi ve özgürlükçü bir yaklaşım benimseyebilir. Bazı eski kalıplardan sıyrılabilirsiniz. Mars'a Jüpiter'den destek var. Jüpiter 5. evinizde yaratıcılık, romantizm ve çocuklarla ilgili konuları simgeler. Mars ile Jüpiter arasındaki 60'lık açı ilişkilerde eğlenceli, neşeli ve yaratıcı bir dönem yaratabilir. Bu süreç romantik ilişkilerdeki pozitif gelişmeler veya yeni bir aşk başlangıcı için uygun dönem olabilir. Çocuklar, yaratıcılık ve hobiler konusunda da kendinizi daha enerjik hissedebilirsiniz. Aynı zamanda sevgi ve keyif alma konusunda büyük bir motivasyon artışı söz konusu. İlişkilerdeki neşeli, coşkulu tarafınız ortaya çıkabilir. Partnerinizle birlikte yenilikçi aktiviteler yapma arzusu artabilir. Romantik ilişkilerdeki tatmin edici anlar çoğalabilir. Aynı zamanda güçlü bir yaratıcılık ile ilişkinizdeki dinamiği zenginleştirebilirsiniz. Çocuklarla veya sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmek bu dönemin önemli bir parçası olabilir. Merkür ile Mars arasında bir 45'lik açı oluşacak. Merkür 5. evinizde romantizm ve yaratıcılıkla ilgili. Mars-Merkür arasındaki bu açı ilişkilerdeki iletişimde yanlış anlaşılmalar veya gereksiz tartışmalar yaşanmasına neden olabilir.
Özellikle romantik ilişkilerde sözlü çatışmalar veya yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Ayrıca çocuklarla ilgili iletişimde de yanlış anlamalar olabilir. Bu aşk ilişkilerinde özellikle konuşmaların çok hızlı ve ani olması, duygusal patlamalar veya fazla cesur çıkışlar anlamına da gelebilir. Bu dönemde daha dikkatli, daha düşünceli iletişim kurmaya özen göstermek faydalı olacak. Aşk hayatınızda kendinizi ifade ederken daha dikkatli ve sabırlı olmalısınız. Sonuç olarak Mars'ın 7. evinizden geçişi ilişkilerdeki enerjiyi arttıracak ve bu süreçte romantik ilişkiler, evlilikler, işbirlikleri gibi alanlarda daha fazla aksiyon almanızı sağlayacak. İletişimde zaman zaman gerilimler veya yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu yüzden dikkatli olunmalı. Jüpiter ile Mars arasındaki uyumlu açıda ilişkilerdeki neşeyi, yaratıcılığı arttırarak romantik bağlantılarınızı güçlendirebilir. Uranüs ile Mars arasındaki kara açı özellikle ilişkilerdeki anlık değişimleri ve beklenmedik gelişimleri gündeme getirebilir. Partnerinizle olan ilişkinizde özgürlük arayışınız artabilir ve bazı eski kalıplardan kurtulmak isteyebilirsiniz. Bu süreçte önemli olan ilişkilerdeki gerilimi çözmeye yönelik uzlaşmacı bir yaklaşım sergilemektir. Bu dönemde ilişkilerdeki enerjiyi doğru yönlendirmeniz, yaratıcı ve eğlenceli bir atmosfer yaratmanızı sağlayacaktır. Aynı zamanda romantik ilişkilerdeki iletişimde dikkatli olmalısınız. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim.